Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita ket impatulod. Ti paga managpailinged itinagan a Miguel. Iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak iti Miguel. Simple nga anak ti Manalon. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Miguel. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Miguel, anak, isabang mo pa lang day tararamidem. Taumay ka pa'y mangan. Urayan kayo sa mga patatang. Inungtan na kayo manan ni madam. Ay, saan ang nagungat ita? Apay nga rod apinayaban na kayo. Tunggal agpaayab da di abakat. Kanayon nga agungat. Tumulong ka no, intun agbakasyon ni Kiana. Ha? Agbakasyon ni Kiana? Kalpasan, ti mano atawin asa na nagaw-awid. Urnos na siguro, ti relasyon da nga agina. Amunak pa nga ni Kiana, tang? Ay, kat makita intun sumangpait. Imposible matamalipatan na kaadagaws. Kat nuag kay ayam kayaw, idiubing kayo pa ay. Kumusta kan, Ma'am Kiana? Napintas ka gayam. Agyaman na. Napintas gayam ti anak niyo, madam. Talaga, mat? Pasensya kayo na. Tay masidagak kada kayo. Kaya't ko lang amin ang makita ni Ma'am Kiana, madam. Agyaman na. Sige ma'am, madam. Panawan kayo pa'y. Tay tumulong iti trabaho. Sige. Oh, anya ti makunam, Kiana, iha. Nagaduti tao dito'y balay. Babaunan da kita. Kan, nagaduti makan anak kasagana. Pinagsaganak ina iti makan nga do, ta special da ito'y apanagbakasyon mo, anak ko. Mami, jakon mairupaan dagito'y tattao nga makit-kita. Di mo ka din mabigbig ni Mang Ramon? Ma'am Kiana, naimbangal daw mo. Oh, Mang Ramon. Apay ko maamalipatan kayo ngay. Kumusta kayon? Na, maragsakan ka may tanagbakasyon ka, Ma'am Kiana. Kaya nalatan ti iyawag yu kanyak, Mang Ramon. Malagip mo pa'y ka din ni Miguel. Miguel? Wan. Kaay-ayam ko idi dito'y idiubing kami. Isunday ta umay dito'y ayan tayo. Naimbagngal daw mo, Kiana. Si kan ni Miguel? Wen, siyak di ka ayayam mo iti. Ay na. Nakataytayag kamutan. Kan saan kan anak ko tong akas idi. O, nakasaganan ti tarao na pagsasangwan tayo, Kiana, iha. Mangan tayon. Sige, mami. Talaga ang mabisina kon. Ay na, namiss ko dagiti makan dito'y probinsya. Ay, nabanugak ang nagbiyahe. Kumusta ni Daddy? Masakit ni Daddy, mami. Iso asyak ti imbaon na ang mga sikaso dito'y properties dito'y probinsya. Kasta ka di? Mami, saan nyo kadipay anapakawan ni Daddy? Kalpasan ti mano atawan. Kagurgurayo kadipay laan. Tapay-pay lang apakawanag ti tao anang isukat kanyak iti sabali. Tiyakmatan ka sa pulan. Naragsak akon nga agbibiyag dito'y probinsya. Natangkan latta ti puso yun, mami. Di mo ibagati kasta, iha. Iso amas pinilik na agyan iji syudad akadwa ni Daddy. Gapo iti kasta nga ugali yun. Anya? Sige, mami. Kasapulak ti uminom iti danom. Sige, mami. Panawan kayo pa'y dito'y. Miguel? Kiana, ada masapol mo?
Adda kagayam dito kusina. Tumultulong nga agurnos diti kusina. Sakbay nga agawid kami kanitatang. Mga laak iti danom. Siyakon, agtugaw kalangan, tayalaan ka iti inumam. Di nakpagserbihan, Miguel. Di makalak iti syudad. Ngam sa anak ana irwam apagserserbihan. Kasta ka di. Kayat ko nga agtungtung ta. Agkinumus na taman. Nabayag asaan ta nagkitkita ka. Dahito pa ito may sa arason. No apay akayat ko tagbakasyon dito'y probinsya. Nalamiis ti angin no kasto'y arabi eh. Presko. Kunak no saan mon ang malagip ti agbakasyon? Kumusta ka, Miguel? Ada ka din asawam? Awan pa'y? Sika. Narigat ti makirelasyon ijay syudad. Saan a seryoso dagiti lalaki ijay? Amo matanti kayat ko. Maikasal, maadaan iti simple a pamilya. Amom, ura di makilak ijay syudad. Konserbatibo aklat na. Nasayat no kasta. Malagip ko pa'y idi agay ay ayam tayo. Kanayon mo idi apasangitan ni Rita. Kumusta gayam ni Rita? Nabannog kayo kanitatang? Wayne, narwam tamatan iti adu at trabaho. Tinapatag, naragsak manan ni madam ang natulungan ta. Ay, gayam, nakitak mo't nagsarita kayo kanikyana. Uwanta. Kinumusta anak lang mat? Kaya't mo ka day, tadumagas ta di ta balay darita. Saan ang tata? Amang ano nakaturugan? Nagkita kami ngamin idinaminsan, kadamdamagan na ka. Saan mo ka di anapan binisbisita? Busy ak namin. Ano tinasikaso? Day tamat ti kunakan kwa na. Mawatan namat siguro. Tawan ti panagina na. Gapo iti adu at trabaho. Nang runa ita tasimbangpet ni Kiana. Ngam intong bigat. Da kayo lang ti mapanid di mansyon. Tasakmat ti mga sikaso iti taltalon. Siya kung tiin may dito'y pagtrabaho, Miguel. Pati nagsamot masangon a bisitaan. Saan mat Tila ibagbaga. Busy ak lang nga talaga. Nagbakasyon kayam ni Kiana. Nadamag mo gaya. Iso dati kabaknangan a pamilya diti lugar tayo. Apay kumaadyak madamag. Kat, kumusta ni Kiana? Mayatlat tamat Punadaan na po daw kano. Napintas kan sosyal. Kumustaan na kagaya. Malagip na kapaymat. Ay, malagip nakpaymat gayam ni Kiana. Mabalin ka di asaan. Kada tayo ti agkaayaman ni di. At ti gayam tin saganak a meriendam. Ti paboritom a banana kyo. Sika talaga. Nangisagana ka pa lang. At ti juice. Nag-sweet kalakit tinaya. Tapno di isukat iti sabali, Tila sasawam mat. Tumal na ka man dita. Wala. Agmerienda tang arudan. Nagawid kayo gaya man tatang. Nasapa kayo Wayne, tawan una iti imparamid ni Madam Kanyak. Pinagawid na ko ni Kiana. Ni Kiana tinang pagawid kada kayo? Masyan ka no Kanyak. Tay ti kastoy nga edad ko. Adu pa'y laeng ti aramida. Amo ka din ni Kiana? Nga aging gaitakat si uutang tayo pa'y laeng ka ni mami na. Gapoy tinambayag pa nagsakit idi ni nanang. Ay, jak mo Ay, wan gayam. Damdamagan na ka ni Kiana. Apay ka na asan ka anapan ijay. Kasta ka di? Numabalin ka na ipasyar mo. Pangipasyara ko makinkwana nga Ay, di tawaig siguro ti kayat na. Dito'y nagada at taltalunem. Kaya't nakano ngamin makita ti sakop da. Wan ano, dahi tati kayat na. Kasladyak kayat ti agawid.
No kastoy kapintas ti makikita ka view, Miguel. Adayo ka di ana pimpintas ti view dito ngam ije syudad? Ay na, mas ma-appreciate ko dito ngam ijay syudad. Kasano nga ta, no dito yakon nga agnaed, tapno kadwak ni mami. Panawa mo ti syudad adi makkalam? Kayat ko ti agnaed dito No lakit di, sikat ti kadwak. Kiana, Angaw ko na, Sikamat, limabaga ka na dagos. dahi ta kinapintas mo. Adulakit di ti agrayo kan ka ije syudad. Kasla sikat ti kayat ko. Di ka man nagsawi ti kasta. Miguel, seryoso Sikat ti pakabuklan ti ara-ara paapak amay sa alalaki. Ha? Anya ti makunan, Miguel. Umay ka. Ado pa iti ipakita ken ka iti sakop ti dagayo. Pasensya kan Kiana. Saan adi ko na tilugan ko. Natalteg pa ya pagluganan. Si kakit dimat. Enjoy to pa iti kasto pagluganan. Miguel, agyaman na ka, tempasyer na. Nag-enjoy ka talaga. Nangrunakit si katikadwa. Awanan yaman na. Rumbang lang ang makitam ti pagpatinggaan ti sakop ti dagayo. Agyaman na, Miguel. Nasaya at kaunay. Ipakita ken ka ti balay darita. Malabsan ta ka di? Wen. Iso daytan ni. Isugayam dayta. Teacher dito lugar tayo. Saan ka di aday ta ti arapaap na, idi pa'y laan? Malagip ko idi ubing tayo pa'y. No kasta nga agaayam tayo. Iso ti maestrata. Data ti isuro na. Istrikta ka di pilaan aging gayta? Ada nga min baot na idi. No saan ta makasungpat, baotin na ta. Malagip mo pa'y gayam dayta nga aging gayta. Nasimpat na rita akaskan ka, Kiana. Man nakaawat. Ada ka din asawa na? When no single pa'y apadat na. Miguel, agyaman nak iti anos mo anang kadkadwa kanya kita nga aldaw. Sige lang. Inton bigat man na, umay ka dito'y balay. Taagi sagana ak iti merienda. Ni mamim day tagur-uray. Nakabanikas mat. Agong ungat samatan. Siyak ti makaamukan ko na. O sige, bye. Sige. Mami, Apay anarabian ka, Kiana. napan ko ngamin kinita Kat, dayta babaw na ti kadwam. ni Miguel, Mami. Amok ani Miguel dayta. Api nga ungat kayo. Makadkadlaw akon, Kiana. Kat jak kayat nga umasidag tirik nam iti daychay ataw. Ibagbagakon, Kiana. Saan kayo ngagbagay? Tandanam dayta. Naitulod mo ka din ni Kiana. Wan tatang. Di magas ka kuman ijay balay darita. Rabin. Sigurado anak katurugan na dyan. Ay, kasanon ti kasariyaw. Agdi na magandito'y lugar tayaw. Nga da relasyon nyo kan ni Kiana. Tatang? Jack amaw, noan niya ti mapaspasamak, Miguel. Ang mga nunalipata mo, natulagan ti kasariyo kan ni Rita. Amok day tatang. Kat siya kun amis mau ti mangibagbagakan ka, Miguel. Iti uray ka anuman, saan kayong agbagay kan ni Kiana? Kita amlangan at estado ti panagbiag tayaw. Isong agpanunot ka analaeng, Miguel. Idi pa'y alaplapdak na ti aringnak, Miguel. Adon ti madamdamag ko, akanayon nyo panagkita, kan panagsarita ka ni Kiana. Rita? Ibatanak! Ti kunam ka di. Kat saan ang makadanon kanyak dagiti aramidan nyo? Awan madingar aramidan mi. Siya ka mismo tinakakita kada kayo. Nagkuyog kayo iti na minsan nga aldaw. Ita, sungbatan nak, Miguel.
Naskan kadipay nga ituloy ta, tikalay sata. Pinaayaban ka, tanda kayat ko alaw-lawagan kan ka, Miguel. May papanikan niya. Adda ka di relasyon nyo kini Kiana. Awan relasyon mi iti anak yo. Sa anak nga umanukot, akas kan ka lang ti pakiasawan ti anak ko. Laglagi pam dayta. Addan kaayan ayat ko, kat agkasar kamin. Sana mapasamak ang maadan kami iti relasyon ka ni Kiana. Daytoy siguron ti maudi a panagkita ta, Miguel. Agsubli akon ija syudad. Kat saan akon nga agsubli pa'y ditoy. Taapay asaan? Gapot adyak kayat ti masaktan. Kat itapay laan. Kablawan kan iti panagkasaryo ken ni Rita. Agyaman Kiana. Saan kon ariribukan tirik na ken panunot mo. Tarigagayak tiragsakyo iti agnanayon. Nasakit day dinaudi a panagkita mi kini Kiana, Mr. Lonely. Natuloy nga rod ti kasarmi kini Rita. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Miguel. Miguel, pagayam ko, ti ayat kat saan laeng arik na, no di kat may sa ana isang sangayan a desisyon. Responsibilidad ken respeto. Respeto, gaputa nakaaramid ka itinasaya at a desisyon. Saan laeng aparaken ka, ngem para kadagiti tattao nga ipatpatig mo iti biyag. Ti naramid mo a desisyon ket tanda ti panangipaay mo itinaan-anay a respeto ken panagbalin a matured. Bueno papagayam, ingka nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni Pagayam Miguel iti probinsya ti La Union. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kinitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Musika, Dante Martinez. Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.